Musica, sa di piacere, sa che prima o poi ti fregherà. Metti una stella. Bundì, chest al è il Bundì di Onde Furlane, chest al è ancje il Bundì di Un an in miesore. Benvignûts in cheste gnove pontade chi sul 90.0 megahertz opûr sul 90.2 te Cjargne, ma ancje in streaming tal mont su ondefurlane.eu. Ancje vuê un altri an di Scuviergi, un altri an di musiche, un altri an di tocs, insome, un altri an ancje di curiositâts musicâi. L'an di vuê al è il 1986, scomencìn subite cun Ti sento dai Matia Bazar. La parola non ha né sapore né idea, ma due occhi immobili pedalino d'idea. E cheste e jere la vôs inconfondibil di Antonella Ruggiero, toc musicâl che al à ricevût tantis covers, come ad esempli chê dal 2009 di Roberto Tiranti, dai Labirint, e tal 2015 da Annalisa. Simpri tal 2015 da Carola Campagna in un talent show talian e recentementri tal 2023 da Bob Sinclar. Ma cumò e vin i a-ha cun Take On Me. E cheste e jere Take On Me dai a-ha. Bundì, bundì a ducj ancjemò. A cui si fos metût in scolte dome cumò, chest al è Un an di miezore, il morning show di Radio Onde Furlane, là che nin a scuvierzi in ogni pontade un an in particolâr. E vuê o stin tratant il 1986. E vê di savê che cheste canzon che o vin pene scoltât, si stime che tal prin mês di publicazion de version remasterizade, il toc al vedi vendût cirche 1,5 milions di copies e in totâl tra lis 6 e lis 7 milions di copies. Benon, cumò si sintìn la prossime canzon, che e je Adesso tu di Eros Ramazzotti. tai bordi di periferia, dove i tram non vanno avanti più, dove l'aria è popolare, è più facile sognare che guardare in faccia la realtà. Quanta gente giovane va via a cercare più di quel che ha. Forse perché i pugni presi a nessuno li ha mai resi e dentro fanno male ancora di più. Ed ho imparato che nella vita nessuno mai ci dà di più. Ma quanto fiato, quanta salita, andare avanti senza voltarsi mai. E ci sei adesso tu a dare un senso ai giorni miei. Va tutto bene dal momento che ci sei. Adesso tu, ma non dimentico tutti i miei amici miei che sono ancora là. E ci si trova sempre più soli. A questa età non sai, non sai, ma quante corse, ma quanti voli, andare avanti senza arrivare mai. E ci sei adesso tu, al centro dei pensieri miei, la parte interna dei respiri tu sarai, la volontà che non si limita, tu che per me sei già una rivincita. Adesso sai chi è quell'uomo che c'è in me. Nato ai bordi di periferia, dove non ci torno quasi più. Resta il vento che ho lasciato, come un treno già passato. Oggi che mi sei accanto, oggi che ci sei soltanto, oggi che ci sei adesso tu. Cumò e vin un altri toc, simpri dal 86, chi su Radio Onde Furlane. E chiste e jere Ivana Spagna cun Easy Lady. Ogni tant Ivana Spagna e ven chi in Friûl, no sai cuant che e je stade la ultime volte che e je stade intune discoteche, mi pâr che e sedi stade forsit 5 agns fa ae discoteche La Grotta di Artegna, a fâ apont une serade là che e jere ospit, no jere siguramentri une serade incentrade su di jê, ma e jere une serade là che e jere ospit e e varà cjantât ancje cheste cjançon. Bielissime cjançon, soredut vuê dome o vin vût bielis cjançons, ancje la ultime che e rivarà ca di un moment. Vê di savê comuncue che Easy Lady e je stade un dai tocs plui domandâts e programâts de Estât dal 86, diventant la numar un tes vendites dai singui. E à partecipât ancje al Festivalbar di chel an là che e à vint il Disco Verde. L'ultin toc de pontade di vuê al è The Final Countdown dai Europe. E benon, chescj a jerin Europe cun The Final Countdown. Jo us ringrazi pe scolte di cheste pontade, ma jo us rimandi a le prossime pontade di Un an in miezore, simpri chi, simpri su Radio Onde Furlane, il morning show di Radio Onde Furlane. Un mandi a ducj de bande di Nicolas Dolzo.